pinomparna i. Natua-tua, balintang pagabe tundalhon sitadoan. Dison hami na marhahamaranggi rap dohot borunami, rap dongan sapadannami, tangkas hami marsipaloloan. Di angkup na uli, di angkup na denggan, naeng ro ma hami rajanami. Martamiang, anggiat tu tiarna angka ulaon nang siulaonnami. Mangarade ma raja i asa hupasahat hami napuran tiar. Pasahat, pasahat ma. Jala marsoara raja i. Songon i ma rajanami. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamu na suhutnami, santabi godang ma di punguan bolon ni hormatan. Dison amang suhutnami dipasahat hamuna songon napuran tiar on. Naeng sungkunonnami ma hamu na suhutnami. Dia ma hata na denggan na naeng sihatahononnami, hatahon damang ma sian i. Gabe ma jala horas di raja ni pandenami. Di ari na uli, di ari na denggan on naeng huboan hami, i ma natuatuanami di naung sarimatua marpogo ni alaman. Jala di eleknami dohot di tamiangnami dohot di pangidoannami. Asa baen damang ma gondang tua di pangidoannami, isi ma tua ni gondang, isi ma do eleknami. Asa baen jo amang di pangidoannami. I ma laklakna, i ma unokna, marsoara raja i asa hupangido hami. Gabe ma tutu jala horas. Unang tangkas be tutu di bagas pareon marhitehon napuran tiar. Tagan so tamulai acara panortoron. Dohononnami ma songon hata ni situatua. Asa anggiat ma marhitehon napuran tiar, tiar dalan hujae, tiar dalan hujulu, tiar ari nang ari di ulaonta sadari on sahat tu na mangujungi di ari marsogot. Emma tutu. Di siala ni i ma amang suhutnami, asa dohononnami ma songon hata ni situatua. Asa habang ma i siboruk, songgop ma i tu pea-pea. Horas ma hamu na suhutnami, suang songon i ma hami na sinarea. Emma tutu. Asa ganjang ma. Ganjang tiang ni rumah, ganjang tiang ni sopo, nunga ganjang umur ni natuatua on, anggiat ma ganjang umur ni pinomparnami angka naposo. Marhitehon i ma amang suhutnami, tagan so manortor dope hamu, jumolo jo baenonnami songon tua ni gondangta, i ma na mambuat gondang sipitu lili. Boha hira-hira amang? Gabe ma jala horas rajanami. Hami na marhahamaranggi, rap dohot borunami, berenami, berenami, rap dohot dongan sapadannami, Situmorang suhut ni huta, Pandiangan suhut ni huta. Asa baen ma amang gondang alualu, songon gondang tua ni gondangnami tu Tuhanta Debata. Baen jo amang gondang alualunami tu Tuhanta Debata. Mauliate ma tutu di raja ni pandenami, nunga huboan hami tutu tua ni gondangnami, i ma alualunami tu Tuhanta Debata. Antong pandenami, asa marsantabi hami tu saluhutna angka raja. Aut boha adong di parjongjongnami, di angkup na uli, di angkup na denggan i, sala di pandohan, sala di parjongjong. Baen jo amang gondang somba, asa marsomba hami saluhutna tu angka raja, tarlumobi ma tu raja natuatua, raja huta, raja paradaton, raja na nidapot. Baen amang gondang somba. Gabe ma tutu jala horas di raja ni pandenami. Nunga dipatupa raja i gondang somba, na patut ma tutu marsomba hami. Molo pe di sala parjongjongnami dohot di pangkataionnami, asi ma roha ni Tuhanta Debata, jumolo ma hami marsantabi. Antong di angkup na uli, di angkup na denggan i, di raja ni pandenami, asa marmula gabe marmula horas, asa baen ma jo amang di hami gondang mulamula, anggiat marmula, anggiat horas. Baen amang gondang mulamula. Marmula ma tutu panggabean, marmula nang parhorasan. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Baen jo amang gondang liat-liat, asa huliati hami jo damang naung sarimatuan. Tangkas baen amang gondang liat-liat. Jadi di boru nami dohot namboru nami da, molo tortor mula-mula i do nangkin rap hita. Anggo annon tortormuna, lehonon nami do partingkian tu hamu da, unang tor boha-boha rohamuna da, dohot angka bere nami da, adong do tortormuna annon. Alai jolo isilpuhi hami jo marsisukut hami da. Songon i do da amangboru da. Jadi mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Tarlumobi ma rap hita do dongan sapadanta, Situmorang suhut ni huta dohot Pandiangan suhut ni huta. Hombar tusi nang marsisabe-sabean ma hita dohot marsisusukan. Asa mangarade ma jo bapakku maniuk ianakkonta, jongjong ison, las ro ma hami sude muse tong maniuk-niuk. Alai hot ma tong ianakkonta, holot bapa do tor ison muse annon. Tarap bapa na marhahamaranggi, oke? Sude ma annon songon i muse annon sekaligus. I ma sabe-sabena, i ma siuk-siukna, i ma na mambalosi saluhutna ate. Asa simpel. Amang na malo nami. Didok na matua, juma na maropat suhi, niula dalan ni ngolu siganup ari. Di hami na marhahamaranggi, tama do hami marsisiuk-siukan, anggiat tu horasna jala tu gabena. Baen amang gondang siuk-siuk, asa marsiuk-siukan hami. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, rap dohot sampadan nami Situmorang suhut ni huta dohot Pandiangan suhut ni huta. Raja nami, raja ni hahaanggi, molo pe songon i na boi hita marsisiuk-siukan dohot marsisabi-sabian, dilanta martamiang do i anggiat tu gabena tu horasna hita. Manggohi dohot di las ni roha nami, dohonon nami ma antong sian bona suhut, asa balintang ma pagabe tu dalon sitodoan. Arinta ma gabe nunga tangkas hita marsipaolooloan. Sidok boti ma di hita na marhahamaranggi, hombar tusi hupasahat hami partingkian on, tortor ni boru nami. Hupasahat hami partingkian tu boru nami, asa sada annon panimpuli di gondangta. Dohot tu inong dohot tu amang poso dison ro do hami, angka namborumuna, ibotomuna nuaeng mandompakhon bohi nami tu hamu inong dohot hamu amang poso. Songon i pe parro nami di undangan ni among on, ala naung jumolo do jo Tuhanta among on tu lambungna. Masa anggiat ma tu diiain Tuhanta i among on di lambungna di sisina i. I ma di surgo hasonangan i naung pinarade ni Tuhan i. Sai anggiat ma diiain ibana among on. Songon i ma jo hata sian hami. Otik nai among, otik nai among. Otik so sadia pambahenan nami annon inong. Bohi nami mambereng hamu, ndang holit nami angka ianakhonmuna on. Haroro nami mambereng hamu amang poso. Songon i ma jo hata sian hami parboruonmuna, mauliate. Asa ro borhat ma hami laho manomba raja ni hulahula nami tulang nami saluhutna. Baen damang ma musik na hombar tusi. Na songon i na boi tarbaen hami apala di bagasan tingki on. Pos do rohanami tulang dohot di hamu hulahulanami, na gabe marlipat ganda do tong pasupasuna i tu hami, angka na hujalo hami. Anggiat ma tu joloan ni ari on tutu lam tamba ma di hami angka pansamotan, asa boi di angka ari na mangihut muse dohot tulang hulahulanami, boi tarbaen hami pasonangkon angka roha ni tulangnami. Hira songon i ma, sidok boti ma jo hami tulang. Gabe jala horas raja ni amangboru. Paima so ro hami asa atur hamu jo parjongjongmu. Apalagi angka namborunami na ro sian tano parserahan i rap dohot berenami. Asa hupatolhas hami tamiangnami. Marjojor hamu. Namboru, amangboru na burju nang songon i saluhutna angka berenami. Di na ro hamu nangkaning pasahathon sombamuna tu hami maradophon hulahulamuna. Las rohanami. Las hubereng hami do di pambahenanmuna. Didok na matua, nihutur dangkadangka, mardabuan ebengebeng. Ro hamu marsomba, las huhut ibaen hamu tangannami marsampur hepeng. Di angkup na uli, di angkup na denggan i raja ni amangboru, dohononnami ma songon tong mambalosi di angka na uli, di angka na denggan di pambahenanmuna. Asa songon pandok ni na matua, tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas do hami martamiang di saluhutna hamu pamoruonnami. Tangkas maduma jala ingkon jadi mamora. Amangboru na burju, molo pe ro hami manabenabei di saluhutna hamu angka pamoruonnami, di tamiangnami dohot di las ni rohanami, dohononnami songon pandok ni na matua, niula juma na maropat suhi, dalan ni ngolu siganap ari. Ro hami manaruhon angka hata na uli, hata pasupasu, asi roha ni Tuhanta Debata, ompaonmuna ma i martonga ni jabu. Mangaradi amangboru, amang na malonami. Asa borhat jo hami laho manabenabei pamoruonnami. Asa baen jo gondang sabesabe, dalannami martamiang tu Tuhanta Debata, asi roha ni Debata, ampe na uli, ampe pasupasu. Baen amang gondang na hombar tusi. hami na marhahamaranggi, bona, jambar suhut. Jambar suhut. Olo. Jambar suhut. Tor jalo jo amanguda, bapa na marhahamaranggi. Jalo jo amanguda. Boru suhut. Olo. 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 Olo, na marhahamaranggi na dison, pedua ni suhut. Tu panuhatan. Asa baen i hami gondang hasahatan, laos ampeon tu sitiotio, laos padomu tu hasahatan. Horas. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga, asa taatur barisanta, asa masuk ma hita tu acara pomparan ni ompunta Toga Sinaga boru dohot bere, ibebere. Di na ro haha angginami, i ma di parsarimatuaon ni bapanami. Baen jo amang gondang tomu-tomu, asa hutomu hami haha angginami marpogu ni alaman. Baen amang. Jadi di haroronta, hupasahat ma jo tu amanguda, hatahon ma di haroronta bah, amanguda. Hatahon ma, songon dia parrohanta. Oh. Sisada ma hatanta, songon i ma, di hamu hahadolinami. Di na ro hami sonari di partuaon ni amang tua on. Ro do hami angka dongan tubumuna saluhutna. Pomparan ni ompunta Toga Sinaga boru dohot bere ibebere. Bahwa na dohot do hami tutu marbot ni roha di partuaon ni bapatua on. Alai angka dainang, molo di haroro-nami, molo sadia pe annon na boi tarbaen hami songon indahan ni pargonsi, las roha ni badan, las roha ni tondi, anggiat ma annon tonggi tu gula i, ansim tu sira pangkeonmuna. Asa anggiat tong na tarida songon pandokkon na matua i, na nia do pagabe, na tia botaboan. Arinta do gabe, tongtong ma hita marsipaolooloan. Di haroro-nami annon, nga dison sude saluhutna pomparan ni ompu i, sahat tu pomparanna sijorang raja i, suang songon i nang boru dohot ibebere. Jadi na roha, dos ma rohanta, las mangaliat ma jo hita sahali ate. Amang na malo nami. Hulala, songon on ma ate, disi ma hita marsiukan, boha do? Lanjut marsiukan hita. Sesuai dohot tingki ate. Laos disi ma marsiukan nian ate. Laos disi ma gondang liatna, disi ma marsiukan, laos disi ma pasahat hami parbue di tangan nami ate. Ala di partingkian, unang balik hulahulanta. Amang na malo nami. Naeng ro ma hami mandapothon hahaanggi nami on bah. Hami pomparan ni ompu i Toga Sinaga. Lehet jo baen jo amang pande nami. Oh, sian on? Dia do gabe boru do sian, boru do sian do ba, ndang pas i. Molo sian on do parjolo. Tong i, ai, do ate. Jadi songon i ma, jadi gabe sian on ma ate. Mula-mula Sianjur mula tompa, mula ni jolma gabe, mula ni jolma hasea. Antong baen ma jo gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pande nami. Di na ro hami mandapothon angka dongan tubu nami, hahaanggi nami. Laos mamboan parbue di tangan nami. songon tubu arion ni pahompu, pargonsi. Molo tung atik so sadia pe i, las ma roha ni ibana, las roha ni tondi ate. Di haroro nami ma bereng hamu, nang songon na bereng hamu hami angka hita na marhahamaranggi, nian anggo toropta, alai mardapot ulaon, adong muse ulaon songon on tong di parbangkalan. Jadi unang so tung lulu roham da, anggia da. Jadi songon i ma, amang pande nami. Anang ro ma hami na maniup, patut maniup, manabei, manabei, laos margondang liat, asa liat panggabean, liat parhorasan. Baen ma jo gondang na hombar tusi. Tangkas diboto ho si Raja Lontung i, baen si Raja Lontung i. Manang Toga Sinaga, Toga Sinaga. Hami laho na di goramuna. Jadi di hamuna suhut nami, na turut do hami tutu marhabot ni roha. Jadi on pe di hami angka boru, sai anggiat ma tibu tarabul angka na di pingkiranmuna, sai anggiat ma tongtong dilehon Tuhan di hamu angka pasupasu na denggan di pudian ni on songon hulahula nami on manang na songon lae nami on. Jadi tung otik so sadia na tarbaen nami sian boru, ba boru, bere, ibebere, las ma rohamuna disi. Mauliate. Mauliate amang boru. Gabe ma, sada ma hita, di pudi nai ma hamu. Amang pande nami. Gabe, gabe. Asa hudapot hami dongan tubu nami, anggi nami, bah, baen ma jo gondang na hombar tusi, tusi ho i. pinomparna i. Ho, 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 ho. Toga Sinaga i. Sai horas ma ditumpak Tuhan i. Hamu amang dohot hamu inang na liat na lolo. Denggan pege hamu jala manat paihutihut. I ma tarombo ni ompunta sitorop pinompar i. Toga Sinaga i nang tarbarita tahe. Di huta Urat do bona pasogit ni Sinaga i. Haojahan ni ompunta dohot pinomparna i. Sian i do mangareak sahat tu desa na ualu i. Liat portibi on sude do diingani. Toga Sinaga marga na bolon i tahe. Nunga tarbarita be di sandok portibi on. Sitolu ompu sisia ama i tahe. I ma ompunta Toga Sinaga i. Ho, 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 ho. Toga Sinaga i. Sai horas ma dohot boruna i. Ho, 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 ho. Toga Sinaga i. Sai horas ma ditumpak Tuhan i. Anak ni Toga Sinaga naung tarbarita i. Si Raja Bonor ma i anak na siangkangan i. Si Raja Peratus ma i anak si Horas. Hamu angka haha anggi nami dohot tubu nami, bona suhut. Di na ro hami saluhutna angka haha anggimuna, pomparan ni ompunta i, ompu i na bolon i, sitolu ompu sisia ama. Songon on ma ibereng hamu pardingna. Molo tung pe songon on parrohanami, las roha ni las ni tondi. Songon i ma sipadohonnami tu hamuna. Ale ate, di hita na marhahamaranggi, pataridahon hita tong parhatiha sora monggal, parbatahi sibola tali, tu ginjang sora monggal, tu toru sora teleng, asa tanda hita sisada lulu anak, sisada lulu boru, ndang pola ro ipamalosi hita ate, halak hita ate. I do tong, i do tanda ni sisada suhut. Jadi songon i ma molo sian hami, songon dia pe nangkiningan, i ma halashon hamuna, anggiat ma asim tu sira, tonggi tu gula. Sidok boti ma hami sian bona suhut. Pengurus nami, asa atur hamu annon pargambaran, alai jumolo jo huhamauliatehon hami ate. Gabe ma jala horas di pomparan ni ompunta Toga Sinaga, rap dohot boruna, rap dohot berena. Dison do hami jongjong, i ma pinompar ni bapa on. Di angka ariari na di bolusna maradophon hita na marhahamaranggi, ndang so tardok adong angka parniulaan na humurang, tarlumobi di hita na marhahamaranggi. Di angkup na uli, di angkup na denggan di parsarimatuaon ni bapanami on, jumolo hami mangaku sala di damang dohot di dainang, di borunami, laenami, amangborunami, bere, ibeberenami. Molo tung songon dia pe parniulaan ni damang on na humurang, tarlumobi di partingkian di angka ariari na salpu. Bapa, inong dohot namboru, itongku, lae, Humaafhon hami, mangido maaf ma hami tu hamu. Anggiat di parsarimatuaon ni damang on, tu gabena tu horasna hami, jala tu malona ianakkonnami on, jala mangihuthon angka poda ni ompunta, sisada ulaon, sisada hasuhuton hita. Molo songon i pe parsantabiannami, parmaafononnami tu bapanami, tu omaknami, tu namborunami saluhutna, sahat tu berenami. Asi roha ni Tuhanta Debata, Tuhan ma na mian di hita. Hombar ma hamauliateon di haroro ni ampara dolinami, pomparan ni ompunta Sitolompu Sisiaama, didok na matua, asa balintang ma pagabe, tundalhon sitodoan. Arinta ma antong gabe, tangkas do hita sisada suhut, jala tangkas hutomu hami jo marpogu ni alaman, raja i hulahulanami na mamupus, Tamba margana, baen jo amang gondang panomunomuon, asa hutomu hami marpogu ni alaman. Tong pande nami. Didok na matua tong tahu-tahu do panguhalan ni mual na tio, solu do tong digoari anggo panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, las padomu ma tong tu hasahatan. Patupa ma i, dok ma i, patupa ma nang disi. Olo. Jadi songon i ma, mauliate ma di Tuhanta. Di joujou nami, tarlumobi ma di raja i, tulang nami na mamupus. Partingkian on raja nami, hupasahat hami ma asa hugora hami raja i. Antong na malo nami, asa hutomu-tomu hami jo raja i. Baen jo amang gondang tomu-tomu, asa hutomu hami raja i hulahula Tamba margana. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna. Alai amangboru, nangkaningan na mamereng di tingki do hami, asa Sekaligus hupasahat hami do hunti-hunti ni angka nantulangmu nangkaningan. Gabe ma tulang. Anggo aturanna nian, jolo mangaliat do hami nian di adopanmuna. Alai, mamereng hita di tingki, ala nga jam 3 on, baru dope hami masuk. Jadi, i do umbahen na hubaen hami kebijakan songon i. Gabe ma tulang na burju. Tung songon i pe, songon boras pir na di hunti-hunti ni nantulangmu nangkaningan. Dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, pinading ni amangboru nami on, luju-luju ma angka naung pangomoan. Emma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna, sai sahat ma tongtong hita marsigabe-gabean. Emma tutu. Amangboru. Gabe ma tulang. Di bagasan tingki on, di naung marujung ngolu amangboru nami di bagas tingki on. Nangkaning nunga hupasahat hami songon ulos parpudi tu amangboru nami on. I ma ulos parsirangan sian hami tulangna. Alai ala torop maribur do di pinompar ni amangboru nami on. Amangboru, molo pe tung songon dia annon ruhut-ruhut ni na boi tarpatupa hami tu angka ibebere nami dohot pahompu nami, ba uli ma roha ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Jadi na parjolo, ujuhon hami ma jolo bere nami opat tubu ni amangboru on. Torot. Parhitean ni pasu-pasu tu hamu angka pahompu nami. Adong do pesan-pesan sian hami angka ompungmu. Alana hupaihut-ihut hami na saleleng on di ngolu ni bapakmon. Tangkas do huboto hami, mulai sian na metmet bapamon, huboto hami do songon dia pangalangka-langkana. Alani i ma, on ma pesan-pesan tu hamuna pahompu nami pinompar ni amangboru on. Amangboru on ndang ibotoon mangula ulaon. Ibotoon do mangula ulaon, alai ndang ibotoon mangula. Iantusi hamu do nuaeng na hudokkon i, ibotoon do anggo mangula ulaon, na burju do on. Ndang adong jolma na mandokkon na jungkat on. Las i ma di ise-ise kecamatan on, sahat bahkan tu kabupaten. I ma ala burju i ma na mangula ulaon. Alai anggo mangula, tung na so olo ma amangboru on. Adong do internet ni, jala lului hamu ma di aplikasi ni kehidupan i. Ndang i do, boi ma i paganjang hamu di pudian ni ari di bagasan rohamuna. Jadi, hami ompungmu, ro hami di bagasan tingki on, di parsarimatuaon ni bapakmon, pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamu tinading ni amangboru on. Asa ulos sitorop rambu on, torop ma pinomparmuna, maranak marboru hamu tu joloan ni ari on, di angka pahompungku. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua. Asa eme sisihon raja ma binaen tu hiong-hiong. Sude angka hata nami angka ompungmu, jangkon hamu ma i di bagasan partondion. Asa hupasahat hami ma ulos on, ulos siganjang rambu on, di hamu angka pahompu nami, marhitehon naung sarimatua bapakmuna on. Asa pilo-pilo malunglung ma tu pilo-pilo na jagar. Sae ma sian hamu na lungun, tu joloan on ro ma tu hamu angka na jagar. Emma tutu. Baen parmusik nami. sian anak dohot sian boru. Ro ma pahompu sian anak. Pahompu panggoari ma on ate, tulang. Olo, pahompu panggoari. Pahompu sian anak. Pahompu sian boru nami. Boan hamu tuson. Na laho palas dagingmu. Alai asa las tondim, martangiang ho tu Debata asa pintar-pintar sekolah, pintar belajar, rajin berdoa ya. Inilah ulos ya. Ya. Nami. Jadi hujou hami ma muse angka iboto nami, iboto. Ito, molo di partingkian on lungun do rohanta. Nga laho be manopot Tuhanna ibotomi. Ndang adong be na laho pamanja-manjaonmuna ito. Alana huboto hami pamanja-manja hamu do on. Ndang sai dohonon nami, jala hubereng do i. Alai i ma ito, panontuhon ni Tuhan, jempek do. Ndang boi hita hape na laho leleng marsiberengan ito dohot ibotomi. Jadi marhite on ito, di lungun ni rohanta i, di bagasan tingki on ro do hami angka tulangmu pasahathon ulos sitorop rambu dohot ulos na ganjang. Angka itongku, molo pe tung na sada panjaloon hamu dohot angka ianakhonmu ate, uli ma rohamu ate angka ito da. Jadi songon on ma songon nidok ni natua-tua, asa tintin ma na tinopa, hodong las ni ruma. Tung so sadia pe na boi tarpasahat hami, godang ma di hamu pasu-pasuna. Ma tutu. Rumang ni ulos herbang on na hupasahat hami di bagasan tingki on. Anggiat ma tu joloan on patamba gogomuna ma on di mansari ni ngolu, palas dagingmuna ma on di ujung arian. Amangboru, namboru, dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua: Balintang ma pagabe na tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe, ala hubereng hami do tongtong hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Pasahat hita. Main musik. Hami tu parsinabul. Dipasahat hami ulos-ulos palas daging. Lomak ma silinjuang, lomak so nibaboan. Tu dia pe amangborungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Musik. Jadi dison adong do hupatupa hami songon ulos herbang, ulos dalan ni pasupasu. Anggo na mamasumasu Amanta Debata do. Alai ruhut ni adat, pasahaton nami ma tu amangboru nami ulos on, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua: Galagala sitelluk ma mardagulagul. Horas ma amangboru nami, sai tongtong ma dipasahat Debata angka apulapul. Ulos na boi tarpasahat hami, olat ni songon i ma jo partordingna. Boha amangboru? Mauliate ma. Roha ni amangboru. Hualusi hami ma tulang. Gabe, gabe amangboru. Gabe. Santabi ma tutu. Ro do hami dison pariban ni amangboru nami on. Namboru, tanggo ninna pinggol ni hirang, tanggoan do na marpariban. Jadi dison adong do sidos ni roha nami angka paribanmu. Dos pe nuaeng holan hami na dua ro dison, alai ro do halak i sude angka paribanmu. Namboru, patupa hami do dison songon sipalas roham. Songon ringgit sitio soara. Na songon na mangalean hata penghiburan tu namboru. Unang sai lalap be namboru di dot ni roha i. Marhite di parborhat ni amangboru on marsogot. Asa adong ma ingotonmu songon di haroro nami paribanmu. Na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni namboru, amangboru on. Jadi asa anggiat ma terhibur namboru di haroro nami on di bagasan tingki on. Dos manang songon dia na hupatupa hami namboru, las ma roham manjalo on. Sai dipasupasu Tuhan ma namboru, sai dilehon Tuhan ma ganjang ni umur dohot angka hasehaton tu ari na naeng ro. Jadi songon i hata sian ahu saotik namboru, las ma roha ni namboru. Boti ma. Jadi mauliate ma di hamu bapa nami na ro sian Parbangkalan, alai hamu do partingkian tu hami. Jadi songon i do di hamu amangboru nami marga Sinaga. Dison ro do hami angka hulahulamuna na adong di Sigalingging on. Alai manang boha pe hubereng on bere ahu sungkunsungkun di bagas rohangku. Boasa songon on tulang ni Pak Chelsea on i Sigalingging on? Na huboto na burju do martulang on. Cuma hulala na tarsongon on do hulala di hamu angka bapakku sian Parbangkalan. Ndang adong hatamuna apala saotik hasahatanna dongan tubumuna na adong di huta on. Na dohot do hami tulangmu marhabot ni roha. Tung songon on pe haroro ni tulangmu na adong di Sigalingging on, las ma roham bere. Adong saotik annon tarsongon ulos na boi tarpasahat ni angka nantulangmu, ba las ma roham na bere da. Tung songon i pe na boi tarbaen hami, boras pir nangkin, ba las ma roham bere. Hatangku parpudi tu ho Ompung Selsa. Laengku na burju, na ari sinan i jumpang do hita jam 11 di kode ni Sibarat. Dipangkulingi ho dope ahu le. Tulang, laho dia ho tulang, nimmu dope tu ahu. Adong sipaimaanku ba bere ba ningku. Hape dung hubege jam 2, songon i ma haroa bonju ni Tuhan tu ho bere. Bah, selamat jalan ma di ho bere, selamat tinggal di hami do tulangmuna. Jadi songon i ma hata sian hami, sian dongan tubumuna na songon on. Hamu angka, hamu pariban na di huta on. Tu angka pahompu nami on. Baen jo musik na hombar tusi. Domu ma au dohot i, gok malas ni roha. hamu disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Na mangkirim rohangku dison, paima sahat tu Sinanga on. Tai tia ale Tuhan tusi, asa rap dohot au disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Surgo i, surgo i, ndang adong be siayon disi. Horas. I ma di tulangnami na mamupus. Tulang nantulang rap dohot baribannami, inangudanami. Ro do hamu di parsarimatuaon ni damang on, i ma hombar di joujounami naung hupatupa hami di paradaton adat partamiangan sarimatua. Las rohanami tulang di na manjalo parbue pir, i ma boras ribur-ribur na manghorasi partondionnami. Ndang tarbalosnami. Alai asi ma roha ni Tuhanta Debata, songon pandok ni na matua, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tutu tondinami pargellengonmuna, julu-julu nang pansamotan. I ma tutu. Nang songon i ulos na ganjang sitorop rambu, tangkas do hujalo hami tulang. Ndang tarbalosnami di haradeon ni raja i mangulosi tondinami. Alai martamiang ma hami tulang tu ari-ari na mangihut. Anggiat dijalo Tuhan tamiangnami tu ganjangna umur ni tulang, tu hipasna tulangnami dohot nantulangnami rap dohot angka paribannami. Manggohi dohot di las ni rohanami mangauhon saluhutna hata pasu-pasu dohot hata na uli marhite ulos na ganjang i sitorop rambu i. Didok na matua, sahat solu sahat tu bontean sahat tu Tigaras. Nunga las rohanami, asi ma roha ni Tuhan, saluhutna hata na uli hata pasu-pasu na sian tulangnami, sahat ma antong tu panggabean jala huhut horas-horas. I ma tutu. Tulang na burju, naeng ro ma hami mandapothon raja i. Molo pe holong tangan marsomba, ndada alani toisnami. Alai di tamiangnami pasahathon tu Tuhanta i, asa anggiat ma tu ganjangna umur ni tulangnami dohot nantulangnami dohot inangudanami. Molo tung songon dia pe annon sombanami tulang, didok na matua, ndang suda pudun sangkotan ni palia, ndang suda uhum. Molo pe tung songon dia annon sombanami maradophon raja i, asi roha ni Tuhanta Debata, sai huahon hami ma pasu-pasumuna. Tulang na burju, asa atur hamu ma partordingmuna, asa ro hami pasahathon sombanami dohot tamiangnami, asa atur hamu parjongjongmuna. Amang na malonami, naeng borhat ma hami laho manomba-nomba raja ni hula-hulanami, i ma tulangnami na mamupus. Baen jo amang gondang somba di hami, tangkas baen amang, asa marsomba hami pasahathon tamiangnami, asa lam tu hipasna raja i hula-hulanami marga Tamba. Baen amang gondang somba. Jou-jou do ahu tu Tuhanki na sai tongtong manatap ahu, na mangalusi angka alu-alungku, na mangalehon angka na ringkot i. ni sombanami, tamiangnami di tulang, asa anggiat hata na uli, hata pasupasu na pinasahatmuna tu hami, tarlumobi tu pahompumon tulang, asa anggiat ma tu gabena, tu horasna. Tulang na burju, molo pe tung songon i di sombanami i na boi ipatupa ianakhonkon, baen i ma tamiangnami, i ma las ni rohanami maradophon ompungnami, hamu hulahulanami na mamupus marga Tamba. Sidok boti hami tulang, asa tauduti angka ulaonta. Songon i ma pandohannami tulang. Ala hubereng hami do angka renta ni rohamuna maradophon hami angka hulahulamuna. Dipasahat hamu do parjolo songon juhut na marsaudara. Anggiat ma antong tu joloan on amangboru marsaudara angka pinompar ni amangborunami on. Jolo dipasahat hamu do aek sitiotio. Anggiat ma tu joloan on sai tio angka pansarian ni angka pahompunami on. Jala ditamba i muse, didok natuatua, Torus ma tulang. Nga? Gabe ma tulang. Jala udut ni muse amangboru, dipasahat hamu do na tinopa ni pamarenta i songon sipalas roha di hami. Dohonon ma amangboru, dipasahat hamu do songon nidok ni natuatua, nihutur dangkadangka, mardadikdik angka ebengebeng. Ndang sae holan tanganmuna na marsomba, dipasahat hamu do mardongan hepeng. Alani i ma amangboru, mansai las rohanami. Anggiat ma maminta mamasu Amanta Debata, sai di pudian ni amangborunami on, sai lam tu gandana ma angka pansarian pansamotan di pinompar ni amangborunami on. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, mardongan mauliate. Angka manghamauliatehon hata na uli, tulang na burju, di dos ni rohanta di na marria raja hita na bodari. Tung i ma las ni rohanami, dioloi hamu do pangidoannami. Molo pe di tonga ni pogu ni alaman on, huadopi hami hamu, na hupatangkok hami do i, i do eleknami na bodari tulang. Laos tarjalomuna, i ma las ni rohanami. Sonari pe tulang, ineng ro ma hami pasahathon. I ma songon na bungka hombung i, asa rade ma tulangnami di pogu ni alaman na marsangap na martua on. Gabe ma amangboru. Borhat ianakhonku, jalo. Aga sekaligus isi do kusina amangboru. Paima, paima jo. Tiop ma jo, tiop de. Baen hamu jo. Hami tulang. I na marsiajar-ajaran do hita amangboru. Pasahat, pasahat. Nah, pasahat tu tulangta. I ma kuncina tulang. Gabe ma amangboru. Laos mangihut ma do isina tulang. Pasahat ma. Amangboru, ala dao do hutanami, ba uli ma roha ni amangboru disi ate. Gabe ma tulang na marudut tusi. Ala dao do hutanami. Hamu ma husuru hami na laho mangalompa sada dengke na laho allangonmuna di tonga ni bagas annon. Hupasahat hami. Gabe, borhat Sitohang. Salompa hamu annon dengke allangonnami. Nion do, nion do Tohang. Di hamu parmusiknami. Tinahu mual tio binahen tu panguhatan, baen damang sitiotio, ampehon tu hasahatan. Sagala, Pasaribu rap dohot tulang rorobot nami Sitanggang. Amang pande nami, asa hutomu hami jo marpogu ni alaman raja i hulahula nami. Baen jo amang gondang panomunomun asa hutomu hami. Baen amang, baen. Songon i ma tulang na burju, partingkian on hupasahat ma tu raja. Mauliate ma di hamu amangboru nami, ala nunga sahat do hami di pogu ni alamanmuna di tingki on. Jadi asa tatorushon ma tutu ulaonta. Tu hita saluhutna, sada pangidoan ma hita di tortorta ate. Dison ma gondang mulamulana, laos dison ma gondang liatna, laos dison ma hita pasahathon boras pirta. Ba dos ma rohanta dohot angka tulang. Mauliate. Jadi na malo nami, sahat hami tu pogu ni alaman ni pargelleng nami dison. Baen damang ma amang gondang mulamula, laos padong ma gondang liatliat, asa marmula na denggan, marmula na uli tu angka pargellengon nami on, jala liat panggabean, liat ma parhorasan. Songon i ma dohonon nami tu hamu na malo nami. na mandok firman na pongki, bahul-bahul ma pansalongan ate. Marhite ulaonta on, pir ma di hapartondion-muna, jomuk-jomuk ma dohot angka pansamotan. Emma tutu. Udut tusi asa tatorushon di angka hata paradatonta, na hombar tusi ro do hami sian hula-hula nangkaning, sagala bolahan amak pasaribu hula-hula partali-tali. Jadi ilala rohanami, molo pe sada hata, didok na tua-tua sitorop ni dangkana, sitorop ni rantingna. Boru ni hahana jelas i bagas partingkian on, boru ni anggina do tong. Gabe ma tulang. Alani i ma mangkorku na uli ma di angka panggabean parhorasan, di angka boras pir na hupasahat hami. Udut tusi andorang so itorushon hami, rap do hami dohot raja i tulang Sitanggang. Di hata ni boras pirta angka tulang, hulean hami ma partingkian on tu hamuna. Alai lean hamu do partingkian tu hami, taringot pasahathon hata ni parboru pir. Songon i ma di hamu amangborunami, marga Sinaga. Taringot huti-huti songon parboru pir nangkaning huti ni tulangmuna, ba songon hata ni natua-tua ma tong dohononnami. Pir ma inna pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna di pudian ni amangborunami on naung jumolo on, jomu-jomu ma saluhutna di hamu angka pansamotan. Sidok boti ma hami. Di daging hami, asa rade angka amangborungku. Gabe tulang, gabe. Parjolo ma jo tu tubu ni Termasuk tolu baoa sada boru. Tarsongon i ma ate tulang. Ulos ni dagingmuna na tarpatupa hami, ditumpak Tuhan ma ulos ni tondimuna tu joloan ni ari on, sai hipas-hipas ma hamu saluhutna, jumpa na jinalahan, dapot ma na niluluanmuna, boti ma sidohononnami. Ulos hamu ma. Parmusiknami. Musik. Na siringkot tulang. Angka pahompunami, sai anggiat ma simbur magodang hamuna pasu-pasu ni Tuhanta. Mauliate ma, baen hamu amang musikna. Baen musik. Opat, opat. Tampehon ma musik. Hami do basa-basa ni Tuhanta. Di tingki ngolu ni damang on, ro do basa-basa ni Tuhanta tu hami, gabe imargahon hami marga Sinaga. Molo pe parjolo hu tulang, lompit pe ibaen tulang i, nunga rade hami las rohanami manjalo tulang. Pataridahon naung tamba bilang-bilang anak angkat ni damang on, ndang adong dope hupatupa hami manang na songon dia, tarlumobi maradophon raja i. Barang songon dia pe tulang, asa unang gabe songon panginongi, di angka anakkon, ba didok rohangku tulang. Mangelek ma hami. Jadi mauliate ma amangborungku, asa pajuarhon hamu. Toho do memang, adong do tarpinggol, alai ndang sahat tu iba. Gabe ma tulang. Jelas songon i ma, asa hami pe ias, hamu pe hipas-hipas. Adong do huingot tong boru ni laengku. Aha ma manjalo opat tulang sian i. Jadi na rohangku, na sada ma halak i non manjalo. Molo so ingot hamu pe, ahu ingot tangkas, ala ahu do manjalo. Tong be na marasing-asing. Ise do nangkining manjalo i? Pahompu nami. Dia pahompu i? Son. I ma. Jadi songon i ma, di hamuna angka bere nami saluhutna dohot pahompu. On ma ulos ni daging na tarpatupa hami sian hami angka tulangmuna, ompungmuna. Sai manumpak ma Tuhan, dipasupasu ma hamuna, ganjang umurmu jala sai saur matua. I ma sidohonon nami. Mauliate. Musik. Musik. Ndang uli ulaon on amangboru, anggo ndang pinaulim. Jadi molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami tu amangborungku, ganjang ma umurmu, hipas-hipas ho, asa boi tongtong taihut-ihut angka ulaon ni angka berengkon. Jadi las ma roham. Oh, i do. Oh. Jadi songon i ma. Gabe ma tulang. Roha nami. Anggiat dipasu-pasu Tuhan amangborungku laho maniroi angka ulaonmuna na marhahamaranggi. Tiur sian tingki on, tiur tu angka tingki na mangihut. Di taringot ulos sitorop rambu on, sian sada ni roha ni hula-hulam marga Sagala dohot sude na liat na lolo, pasahathon on asa sada basa ni Debata jaloonmu. Las ma roham amangboru da. Gabe ma tulangku na burju. Loja parsinabul. Mauliate ma di partingkian na nipasahatmuna tu hami, songon hami dison tulang rorobot. Ba, lala roha, ala sesuai tu tonggonta na bodari di na martonggo raja, molo sian hami, opat ma ate, amangboru ate. Gabe ma tulang. Ulos naeng sipasahatonna tu hamu, songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Balintang ma pagabe na tinatoboan. Arimuna do gabe keluarga ni amangboru nami on, ala ibereng hami do hamu tangkas marsipaolooloan. Emma tutu. Musik. Musik, pande nami. Na ompung nami, hula-hula nami na manghuthon hami, ala ndang tarbaen hami manjouhon hamuna, molo tung pe annon pas pasahathon ulos holong i, ditambai hamu angka hata, angka tulang, las ma rohamuna. Jadi songon i ma, tarlumobi ma tu angka berengku. Mungkin ndang pola ditanda hamu dope sude, alai on ma dalan angka partinandaan. Ro do sude dohot ompung ni omakmuna on sian Sumbul, sian Simangarangar, tu angka hula-hula sude. Ro do manghuthon, patuduhon na dohot marhabot ni roha. Jadi molo pe tu joloan ni ari on asa lam hot di hita angka parkeluargaan i. Songon i ma dohonon nami. Jadi pasahat hami ma tu hita pangolian partali-tali ni Guru Tatea Bulan. Molo pe tung annon sambil mamohol hami, disi hami pasahathon ulos holong, las ma rohamuna. Gabe tulang, gabe. Jadi asa tauduti ate, tabereng waktu. Udut tusi laho torushonon nami di haroro nami sahathon angka silua ni tangannami marhite ulos sitorop rambu, i ma sian hulahulamuna, hulahula Partalitali, Pasaribu margana. Alai Pasaribu pe margana, na lengkap do dison dohot haha anggina. Gabe ma tulang. Hami sitorop ni dangkana, sitorop ni rantingna, boru ni hahana sagala. Jelas do boru ni anggina, si Raja Naimarata na adong nuaeng dison. Gabe ma tulang. Dung tusi na tolap hupersiaphon hami, songon on ma bilanganna, i di nangkin anggi. Iya. Asa rade angka berenami si. Iya. Iya, tu helanami ma jo parjolo. Hela, intor isi ma hamu. Iya. Isi ma hamu, isi ma hamu. Iya, hami pe ro manaruhon. Tu hela, tu haha anggi ni hela. Mardos ni roha hamu. Sada. Iya, boi do rap angka. Boi do rap angka. Tu ibeberenami ma, iboto ni hela. Baru Sitohang. Iya. Nunga. Iya, annon kadang hita. Sada, dua, tolu. Tu pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Ison, Pak. Iya, boi ma husan. Hulahulamuna marga Pasaribu maningkopi di angka paradatonta. Molo pe songon on haroronami, Tuhanta ma na manatap, horas hamu, horas hami, tu angka tingki na mangihut, tongtong hita marsihaholongan laho manguduti di angka paradatonta. Asa jumpa songon na didok situatua na mandok, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna marhite ulaonta sadari on. Tu angka tingki na mangihut, jomuk-jomuk di angka pansamotan. Pandenami. Baen jo endena na ro pandaon i bolon i, laos taliathon. Ni amangboru on. Di hamuna laenami tubu ni amangboru on. Tamba ni na manambai, songon ulos naung pinasahatnami, asa tangkas pabotohononnami, adong songon ganti ni karangan bunga, manang pe songon ucapan turut berduka sian angka laemuna na adong i pangarantoan. Didokkon nasida pasahatonnami ma inna sonari, i ma dohot han laemuna situan i, tu namboru ma pasahatonnami. Songon i ma sidohononnami. Jadi pasahat hami ma tu hamu namboru, bere, ibeberenami. Jadi songon i ma di hamu keluarga besar Sinaga, tarlumobi di angka gelleng ni angkangku. Dison apa ro do hami, i ma na paboahon na sada sitaonon do hita di parmonding ni abang on. Gabe ma tutu. Dison torop maribur do angka omakmuna i, angka tantem sude dison. Jala ni pangidoanku tu hamuna, molo dung salpu annon ari-ari ni abang on, dos rohamuna da, Pa? Molo adong contohna na pojok i pikiran, paboa hamu tu ahu, asa roha maniroi hamu. Da? Godang i sinnon. Songon i dohot di angkang niba, unang patunduk ho angkang. Etong ma ne. Ala nunga Debata mangatur abang on. Angkang? Sehat-sehat ma ho, ganjang umurmu, asa boi sahat annon berengonmu pahompum on da. Mangoli sude angka anakta on. Jadi songon i ma hata tu hamuna saluhutna. Andorang so hupasahat tu hulahulanta, pangidoanku tu hita boru, olo rondong ni on angka paribanta manomba-nomba, mundur hita sude da. Oke. Mauliate ma nang tulang, songon i ma. Oke, lanjut. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulanami sagala. Di partingkian on tutu jongjong do hami raja ni pamoruonmuna. Sangap do, uli do i. Ala adong do mandokkon ulina i molo rap saundulan. dohot rasa parjongjongan di angka na marhahamaranggi dohot di angka na marhulahula boru. Tarlumobi ma di hamu angka nangaudangku na tading dapoton di huta on, na tongtong sisada tahi hita sisada oloan di na mangadopi ulaon ni raja ni hulahulanta, nang songon i di ulaon ni parsarimatuaon ni udangkon. Naung sisada tahi hita sisada oloan, sangap do nian mangalap sangap, uli do mangalap uli. Alai partingkian on tutu, nian tarida do ulina dohot sisada parjongjongon. Sisada tahi do hita sisada oloan. Alai naeng ma nian sangap dohot uli di angka panjouon dohot di angka parjongjongon. Ndang na pala manarita, ndang na pala na manuntut. Alai tingkos do i, sangap do mangalap sangap, uli do mangalap uli. Tarlumobi ma di hamu angka nangaudangku na tading dapoton dison, na gabe uluan di hami raja ni pargellengon ni Raja Sagala. Tarlumobi ma ho nangaudangku na burju. Di partingkian on ro do hami angka maenmu. Titip salam do dohot si Charlie. Molo tung songon dia pe pangurupion marhite demban satampuk dipatupa hami nangaudangku, i dope na tolap gogonami nanguda. Asa tangiang marsitangiangan ma hita, asa boi muse taruli di angka pasupasu na naung sijalonta sian Tuhan i. Tarlumobi ma di hamu patolu, angka anggingku dohot ibotongku. Tolu do baoa. Oh, au opat ate, tarlumobi di hamu angka anggingku. Di partingkian songon on, tarlumobi ma di ho itongku Risa. Molo di partingkian sisongon on, ndang patuduhonon iba anak, ndang pataridahon iba boru. Anak di pambahenan, tubu di parboru. Alai di partingkian sisongon on ma pataridahon pasupasu na sian Tuhan. So tung adong di ho prinsip boru do au. Ate ito da, mardos ni roha hamu dohot itom. Molo dos roha di angka pangurupion sipatupaon, ringan sama di jingjing ate. Tung songon i pe hata na jempek sian au abangmu, tarlumobi di nangudangku, secara khusus tu udangku, udangku na burju, titip salam do pahompum si Ogi. Sai manumpak ma ho sian na dao ate, tu pahompum si Ogi secara khusus. Songon i pe hata na jempek sian hami angka maenmu. Las ma rohamuna, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahulangku, mauliate ma. Muan pesta bolon marhitehon partuat ni Amang Selo. Saonari pe ro do hami di hamu, berengku do hamu sahali, nang pe marga Sinaga. Nangkin mangihut hami marga Sinaga. Alani omakmon, hami inong na marpariban do. Jadi molo tung pe songon on di haroronami, torop so piga holong pinompar ni keluargangku, gok ma do na ro. Pangidoanku di hamu na opat, tolu baoa sada boru. Dos ma rohamuna amang da. Gabe, gabe na, neng uda. Molo nunga dos roha, ndang aha na hurang. Sai anggiat ma ro angka pasupasu di joloan ni ari on tu hamu sude tininggalhon ni bapamuna. Jadi saonari pe eda nangkiel, ndang huboto dope, ndang huingot manang na huboto nangkiel ma jo. Pangidoannami, saur matua ma ho mangihuthon angka bere on. Molo hita haroronami inong na marpariban do. Alai molo tung pe saotik sasadia songon ganti ni boras pir huboan hami, las ma roham. Unang sai martutuki ho, tupa do sude. Songon na nidok ni natuatua ma dohononku. Sititik ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo pe tung sasadia na mangurupi hamu, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Gondangta di na laho mamohol angka gellengta on. Jadi na malo nami, asa hupohol hami jo angka gelleng nami dison. Asa anggiat tu hipas-hipasna tu joloan ni ari on, dapot angka na uli nasida, baen damang ma gondang poholpohol i. Didalani Jesu dohot Ham, tahi holong ni rohana dipasang, na mura luhut. ni daging, las roha ni tondi ni tulangnami. Tulang na burju didok na matua, ndang sundat pudun sangkotan ni palia. Molo pe holop tangan marsomba annon hami tulang, ndang sundat hami martamiang. Hamu do tong na manuturi, hamu do tong raja ni hulahulanami. Antong na malonami. Asa borhat ma hami, raja ni pandenami, laho manomba hulahulanami. Sagala Pasaribu, rap dohot uduranna, rap dohot tulangnami Sitanggang tulang Rorobot. Baen jo amang tangkas gondang somba asa borhat hami. I do, tasomba ma hulahulanta. Ndang lalap. nami damang on tu raja i hulahula nami sagala. I ma jo pandohan nami raja nami. Gabe horas amangboru. Pasahat jo. Ai dia boru nami, baen hamu jo napuran tiar, kunci ni hombungta. Ni on, bapak ni aha, pasahat jo. Ndang, kunci ni hombungta jo, kunci ni hombungta. Olo. Pasahat ma parjolo kunci ni hombungta tu tulangta sagala. I ma tulang kunci ni hombung ni amangborumuna i, i ma laemuna i. Saonari pe anggo isina i tulang, nunga hupahabis hami. Molo pe adong hupatupa hami, bah, hami ma bereng tulang. Borhat ma anggi, elek ma, siuk ma tulangta i. Borhat do borungku. On ma tulang isina i, hami ma bereng. Nimmu anakku. Mauliate ma amangboru, nga las roha nami. Baen damang ma sitioto i, laos padao ma pasahatan. Yang terhormat keluarga besar almarhum rekan kami, Bapak Kiel Sinaga, untuk anak-anak kami, boleh berduka, tapi jangan sampai berlarut-larut. Ya. Kami doakan sepeninggalnya almarhum, anak-anak kami semua dapat lebih maju lagi. Jangan lupakan ibu yang di depan untuk saling membantu, ya. Yang kemudian kami rekan-rekan almarhum dari Partukuan, saya mantan Kapolsek ini, yang kemudian sekarang bertugas di Polres. Nggak ada kesan jelek untuk almarhum dalam pergaulan kami. Dia ringan tangan, mudah membantu, kemudian ngasih pendapat yang baik. Hal ini hendaknya turun sama anak-anaknya, ya, dapat memperhatikan lingkungan, saudara-saudara semua, ya, tiru tingkah almarhum. Yang jelasnya, almarhum di mata kami tidak ada kurangnya sebagai teman, sahabat, bahkan saudara. Jadi sekali lagi harapan kami untuk anak-anak yang ditinggalkan, termasuk ibu, jangan berlarut-larut bersedihnya. Silahkan bersedih, tapi jangan sampai berlarut-larut. Demikian dari kami. Semoga sepeninggalnya almarhum, kita diberikan kekuatan dan kesehatan oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta, pardenggan basa i. Dison hami ro dongan ni amangboru on. Jadi, turut berduka cita ma hami di parlao ni amangboru on. Tung pe hami songon on haroro nami. Turut berduka cita do hami lae. Suang songon i di namboru nami. Songon na didokkon ni dongan nami nangkaning. Memang sude hita na mangolu ingkon mate do. Alai nang pe songon i tetap do memang kita harus bersedih. Jadi molo amangboru on godang do sitiruon songon on. Jadi songgot do roha nami, alana jumpa dope hami di sana. Mulak sian rumah sakit inna. Jadi ala husungkun ai aha do na i tas ni amangboru. On ma na i obat. Alai didokkon rumah sakit, ingkon laho ma inna i, ingkon rujukonna ma inna. Jadi godang do poda mungkin na poda ni natuatuanta on, amangboru on, ba, tatangihon ma i, talaksanahon ma i. Nda lae kura. Jadi, songon i ma hurasa sidohononnami, songon suang ni namboru, da namboru. Jadi ingkon semangat do namboru. Alana molo amangboru on jolma semangat do on. Jadi unang pola tarlalap namboru di kesedihan i. I ma hurasa sidohononnami, tung pe hami ro songon on nangkin godang do rorongannami, alai ala kebetulan godang tugasna, jadi hami na tolu ma sebagai perwakilan. Da lae da, so tung aha rohamuna boasa, alana kompak do tahe damang on dohot partentaraan, jadi tung songon on pe haroronami hami na tolu, boasa sebagai perwakilan, ba aha ma rohamuna ate lae ke. Da namboru. I ma hurasa sidohononku. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai tor diapuli ma rohanta nitinggalhon ni amangboru on. Songon i ma, mauliate ma. Angka berengku, disongon adong do dipapungu hami songon ganti krans bunga. Marpangidoan ahu apalagi di hamu di berengku. Ala on nama parpudi, mungkin saleleng on adong amang lae on, adong partukuan mungkin dipasahat tu ito. Jadi on tu ito ma dipasahat hami on. Alai pos rohangku tu ho bere, unang pala jalo hamu. Lok ma on ma kenangan otik dia pangkeon ni ito on da lae da. Oke. Nah, otik so sadia i, songon dok na matua, hansit ma i tu sira, tonggi tu gula, pasupasu Tuhan ma ulaonta. Sabotulna anggo atik ni 40 halak nangkin adong do, alai ala tugas-tugas nasida mulak parjolo da. Jadi ma sian hami, mauliate. Amang, anggiat ma tong tarida na ni holit di joloan ni ari boi sagar sian hami marsahat hamuna. Songon pandok ni situatua dohonon nami, arirang do tong na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma raja i na manganhon, tu singkagandada ma hami di na manganhon. Boti ma hami. Marrajo la sibagi jagal i, tambai. Sibagi jagal. Tambai personilna. Ama ligi sude on. Jadi, tuson ma jo bere nami jo, asa tapadalan jo pinggan parlempanan on, pinggan panganan. Nanggo dua halak nian, sahalak mangisi, sahalak mangalean. Dia bere nami on, Ama Lewi Pandiangan. Ro jo hamu, asa tapadalan jo pinggan panganan on. I do. Rupa ma jo. Rupa ma jo, asa tompa. Baen, baen. On ma pinggan panganan tu suhut. Suhut. Jalo hamu. Jalo suhut i dia. So, jo, non, non. Pario. Sampai. Pomparan ni Ompu i Pande. Pomparan ni Ompu i Pande. Patawar. Baen na si, pasahat. On ma pinggan panganan tu pomparan ni Ompu i Tiang i Tonga. Tiang i Tonga. Pasahat ma tusi. Tu pomparan ni Ompunta i Toga Sinaga. Sada panjaloan ma hita saluhutna. Jalo hamu on, manang na ise be hamu. Sada panjaloan ma hita. Oh. Oh, olo. On ma pinggan panganan tu hahaanggi nami na ro sian Bah Siduadua. Na ro sian Bah Siduadua, angka hahaanggi nami na ro sian Bah Siduadua. No, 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 Leon, dua. Jalo. Damang dohot di dainang, disahon hami ma jo songon jujur ngolu ni damang on. Ia jujur ngolu ni damang on, ia ompung nami na hinan, Ompung Kiel, mangalap boru ni raja i boru Tamba. Jala dibasabasahon Tuhanta do sada anak tolu boru. Ai ma anak, i ma damang naung sari matua on. I ma na mangalap boru ni raja i boru Sagala, sian huta Sagala. Jala dibasabasahon Tuhan ma tolu anak sada boru. Ia anak siangkangan i ma na mangalap boru ni raja i boru Pasaribu, i ma sian huta Cirebon. Dibasabasahon Tuhanta ma sada anak sada boru. Ia boru, marhamulion ma tu anak ni amangborunami Sitohang sian Huta Tonga. Dibasabasahon Tuhan ma sada boru dua anak. Ia anak si nomor 2 dohot si nomor 3 ndang marhasohotan dope. Asi ma roha ni Tuhan, boan hamu ma damang dainang di bagas tangiangmuna, asa tumibu dapot sirongkap ni tondina. Jadi pungu ma sude pinompar ni natuatua on, tolu anak sada boru, sada parumaen sada hela, lima ma pahompu. Pungu ma sude pinompar ni damang na tapaadop-adop on di bagas sadari on. Alai adong do dipaanakhon bapanami on marga Sinaga mangalap boru Siahaan. Jala dipalumehon Tuhanta ma sada dakdanak di nasida boru. Jadi pungu sude pinompar ni bapanami on 12 halak. Laos di tanggal 18 i, kambu ma sahitna tu rumah sakit jala marujung ngolu ma di jam 2 sore. Songon i ma, songon jujur ngolu ni damang on manang bapanami on, molo tung adong paretongan ni natuatuanami on, utang manang singir, rade do hami paturehon ianakhon ni damang on. Mauliate. Molo tung songon i pe hurangna, hurang singkopna, nga singkop sude sian dia. Songon i ma songon singkat ni jujur ngolu ni natuatuanami on naung sari matua on. Molo tung adong na marlobi hurang, marpanganju hamu saluhutna. Jadi mauliate ma, songon i. Dung monding natuatua na tahaholongi on, pintor hupaboa do tu mantan dandimta, i ma Bapak Letkol Goklas Pirtahan Silaban. Jadi ndang boi ro bapak i alani angka tugas manang na dinas. Jala didok tu ahu na sogotan, pasahat ma songon turut berdukacitanami tu nantulang Ompu Chelsea boru dohot angka lae keluarga saluhutna. Ndang na jais alani angka kedinasan do, nga marsiantusan hita isi ate nantulang da. Jadi songon i ma di angka lae niba. Tong do dohononku jala sosoanku. Mungkin ndang diboto hamu songon dia peranan ni on Ompu Chelsea Doli on. Molo nangkin dohot angka dongan sapartukuan, ndang huboto manang na dihatahon manang na ndang. Pembangunan ni kantor Makoramil na adong di Kecamatan Parbuluan on, dohot do damang on panitiana, ndang marnaloja manang na songon dia pe dihalojahon do rap dohot hami. Na hudok disi songon on. Ndang na manggugai angka karejomu. Molo diula hamu pe angka ulaonmu dohot denggan, nga sada na mambangun Kecamatan Parbuluan on, khususna Sigalingging on hita. Ate angka lae da. Ba songon i ma nang di angka parsaoranmuna, di luatmuna, di dia pe hamu ganup maringanan. Tiru hamu ma songon parsaoran ni damang on. Denggan marsaor, songon i ma nang dohot angka tokoh-tokoh na boi siguruhononhon, sipahembangon di tonga-tonga ni angka ngolu parsaoran ngolu siapari. Alani i ma sian hami donganna, dohononnami ma tu damang on, ate Ompu Chelsea, nang so dibege pamatangna, anggo tondi ni jolma mangolu do. Selamat jalan ma di ho Ompu Chelsea. Ba hipas ma hami angka na tading dope di tonga-tonga ni angka pardalanan ni ngolu on, mandalani ngolu partingkian na pinasahat ni Tuhanta. Dohonon nami ma songon pandohan ni situatua, asa hau ni Gunung Tua dangkana mardagul-dagul. Tibu ma dilehon Tuhanta di hamu tua, tibu ma hamu antong dapotan apul-apul. Ima tutu. Songon i pe nantulang dohot di angka ale niba. Pasahaton nami ma annon songon ganti krans bunga tu Ompu Chelsea on. Ingot hamu ma angka lae, budi ni Ompu Chelsea on do i ala denggan marsaor. Molo ringkot di hamu tiruonmuna na denggan i sian Ompu Chelsea on, ulahon hamu, molo ringkot di hamu na denggan do i dihilala rohamu. Alai molo ndang ringkot, ba hamu ma marpanimbangon. Sahat do pengganti krans bunga dikirim Pak Dandim tu ahu nasogotan pasahatonku tu Ompu Chelsea on. Songon i ma, otik so sadia pe i, songon nidok ni na matua i ma, ansim ma tu sira, tonggi tu gula, mangkirap sian na dao, manjou ma i sian na jonok, di angka parsaulian panggabean, di balik ni angka arsak ni roha dohot sitaonon na masa tu hamu. Tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Sidok boti ma hami, ate nantulang da. Margogo ma nantulang dohot angka lae niba sude. Hujolo, bapok kami. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai. Sihombing Tamba. Partingkian on hupasahat hami tu hamu, molo hami angka bona suhut nga rinding hami. Jadi hita bona suhut, ison hita saluhutna. Hami di pogu ni alamanmu, manggohi gokhon dohot joujoumuna di parsarimatuaon ni amangborunami on. Tung songon i pe di haroronami mandapothon hamu angka amangboru dohot angka berenami, saluhutna ma hamu keluarga besar na tininggalhon ni amangborunami on. Tarlumobi ma di parbue pir manang eme na marlundu na niihuti ni angka nantulangmu nangkin. Di bagasan tangiang hami tu Amanta Pardenggan Basa i, tung songon i pe tu Ibana, anggiat ma mangkorhon hahipason i di hamuna saluhutna keluarga na tininggalhon ni amangborunami on. Ima tutu. Asa dohononnami ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju angka dalan ni pansamotan. Ima tutu. Manang eme na marlundu angka amangboru, tangiangnami tu Tuhanta i, di saluhut keluarga besar, lumobi ma di pinompar ni laenami on, marlundu ma panggabean, marlundu parhorasan, marlundu nang angka pansarian na tama. Ima tutu, Ompung. Huhut tusi amangboru, di partingkian on, tong do pasahatonnami sitorop rambu tu hamuna. I ma sesuai dohot tonggo raja na bodari. Opat ma na laho sipasahatonnami tu hamu amangborunami ate. Ima tutu, Ompung. Alai manang na songon dia pe di roham, nga adong hian ra pardalan ni on. Na opat on. Ndang pola hian on pasahatonnami ma dalan ni tangiangnami tu hamu marhite di angka ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Pangidoannami tu Tuhan i, mangkorhon umur na ganjang ma on di hamuna saluhutna keluarga besar na tininggalhon ni laenami on, tarlumobi di angka pahompuna, asa tongtong hamu sitorop pinompar. Ima tutu. Jadi tung songon on pe ulos na hupasahat hami, las ma roha ni badanmuna, songon i ma hata sian hami bona tulangmuna. Mauliate, amang pandenami, asa hupasahat hami dalan ni tangiangnami on tu pinompar ni laenami on. Baen damang jolo na hombar tusi. Tapasahat ma, baru tabayangkon sadia. Bona tulangmuna. Ima tutu. Di lala rohanami, ndang sala hami molo hutangkasi hami nangkin di pananginami, Sihombing Tamba. Tamba. Jadi di dak roha, molo memang adong do ro dison, di hami na marhahamaranggi marga Tamba i, sian bona ni tulang, hupasahat hami partingkian tu nasida. Boha, amangboru? Sitolopi na uli ma nasida. Oh, i do. Gabe ma. Jadi laos songon i ma, ala adong do dison di angka nangkin di suaranami, atik boha, adong sian dongan samudarnami dison. Adong do sian marga Naibaho, amang naboru. Antong hupasahat hami tu hamu naborunami. Alai son do hamu. Sisada hata ma hita. Jadi songon i ma di hamu amangborunami. Dison nunga sisada hata hami rap dohot borunami. Manang na songon dia pe di haroronami dohot di angka pambahenannami, i ma di parsarimatuaon ni amangborunami on. Tangiangnami mangkorhon na uli, mangkorhon na denggan ma lumobi di angka pambahenannami nang tangiangnami di sude hamuna keluarga na tininggalhon ni amangborunami on. Sidok boti ma hami, amangboru. Hak pasupasumuna tu hami, hami pe tong angka ompung doli, ingkon ro do hami tong manomba hamu. Alai songon pandok ni natuatua, holan tangan marsomba pe las ma roha ni daompung, las roha ni angka nantulang. Molo pe songon pandok ni natuatua i, ndang sundat bulung ia so sangkot jadi palia, ndang sundat uhum pambahenannami, pambahenan tangannami na so sadia. Holan tangan marsomba pe, ba las ma roha ni daompung, sidok boti ma hami. Gabe, gabe, amangboru. Jadi nga rinding hita, amang pandenami. Asa unang boto hami jo ompungnami on ba, baen jo na hombar tusi. alus rohanta ate. Amang parmusik nami. Ala nunga sahat be angka na uli dipasahat hami tu pargellengon nami, asa baen ma gondang sitiotio, hasahatanna i las padomu tu sitiotiona i. Horas, horas, horas. Songon i ma bona ni ari raja i Sitohang. Ompung Doli, on pe ingkon rinding do hita da. Boha ma molo bona ni ari, so saluhutna do hita mulai sian ompung Martinus dohot dison. Sahat gokhon joujoumuna tu hami Sitohang, hami ma tutu bona ni ari di laenami manang amangborunami naung sarimatua na tapaadopadop on. Hami pe antong amangboru, gomos do martangiang tu Tuhanta Debata, asa anggiat disahaphon angka ulaon na denggan i, lumobi ma tu angka keluarga na tinading ni amangborunami on. Asa anggiat nian songon hata na matua, jumpang na luluan, dapot na jinalahan di angka generasi-generasi muda on tu angka ari-ari na mangihut on. Amangboru, tamba ni i, huboan hami dison boras pir ni tondi. Laos di na pasahathon i annon hami, di na mangileti annon hami, si ma annon hupasahat hami. Dang i? Gabe, Ompung, gabe, Ompung. Amang pandenami na malo. Asa mangaliat jo hami di pogu ni alaman ni pargellengonnami on, i ma di na paadop-adop bangke ni amangborunami on. Asa anggiat nian liat panggabean, liat parhorasan ma i di saluhutna keluarga, lumobi ma i na tinading ni amangborunami on. Baen ma jo amang gondang liat i asa mangaliat hami. Asa jumpang songon hata na matua, pir ma tong pongki bahu-bahu pansalongan, pir ma tondi di hamuna saluhutna, luju-lujuan tong dalan ni angka pansamotan. Songon hata ni na marlundu, asa anggiat tu angka na mangihut on, marlundu ma tong nang angka pansamotan, marlundu nang angka pansarian, lumobi ma i na tinading ni amangborunami na tapaadop-adop on. Asa jumpang tu angka na mangihut songon hata na matua, asa timbo na tiang ni sumur, tumimbo tong tiang ni sopo. Nunga timbo tutu umur ni amangboru on, angka tu angka na mangihut on, tumimbo ma di hamu angka umur ni na umposo. Laos marsiangkup ma tusi amangboru, hombar di angka pangkataion di angka paradaton naung somal tapaihut-ihut di hutanta on. Adong do ulos sitorop rambu na boi pasahatonnami tu hamuna, alai hombar tusi di konsep naung adong naung tapaihut-ihut ate. Opat ma ra ate amangboru na boi tarpasahat hami. Alai on do dohononnami amangboru. Nga huhilala, nga singkop be ra amangboru annon manuju manang na mameakkon hape angka ni na opat i. Parade amangboru ma isi asa tor hupasahat hami ulos on. Rohanta di sadari on, ala jumpang do di hita di ombas on songon hata na matua, silamlam uruk-uruk inna silamlam aek Toba, huparrohahon kan na jogok dung sahat ahu tu inganan on, na metmet na magulang huparrohahon ndang adong na marungut-ungut, alai amanta dohot inanta sude do marsada ni roha. Sisada ma tangiangta tong tu Tuhan i asa anggiat ni on laenami on ijalo Tuhan i ma di sisina. Sude segala perbuatanna di angka na hurang lobi diampuni di masa hidupna. Tu hamuna angka amangborunami, namborunami, i ombas on pasahatonnami ma tu hamuna ulos na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat songon hatana i ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna saluhutna, asa jumpang songon hata na matua, asa andor hadungka inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sian on tu joloan ni ari on nangnang ma hamu pengpeng sahat saur matua, sahat hamu marnini, sahat marnono. Amang na malo nami, baen jo gondang na parhusi, asa hami ulos on. Baen amang. Hami mandapothon hamu, molo tung pe holan martangga marsomba ompung, las ma roha ni badanmu, las roha ni tondim. Songon i dope tingkina. Molo ari na tiur haduan boi do hupasangap hami. Gabe amang boru, gabe. Antong, songon pandokkon na matua, ndang sundat pudun ia so sangkot palia, ndang sundat uhum pambahen nami marompung, sijamaon ni tangan nami na so sadia. Amang pande nami, asa hudapothon hami di ompung nami on bah, baen ma jo na hombar tusi. Di pardalanan Jesus di jolongku, holong ni tanganMi manogu au. Ndang di ngolungku odol sombaonku, tung sonang mardalan rap Ho. Huboto do tangkas panoguonMu, diiringi ringkot do langkami. Sahat ro di ujung ni pardalananku, togu ma au jonok tu lambungMi. Sipata lilu haporseaonku, lili ianan ni portibi on. Alai dung Ho hutatap, o Tuhanku, margogo do au di ngolungkon. Huboto do tangkas panoguonMu, diiringi ringkot do langkami. Sahat ro di ujung ni pardalananku. Horas. Jadi, olo nami, ala nunga singkop hami masipasu halak holong dohot sihol dohot dame dohot raja ni pamoruon nami Sinaga margana. Husimpuli hami amang tortor nami, tinahot ni na tio ma binahen tu panuhatan, baen sitiotio, ampe ho tu hasahatan. Sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan, horas ma, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Iya. Sian dia do? Olo, ndang dope. Hulahula bapa na marhahamaranggi. Gorahon. Hulahula na marhahamaranggi, Simanjuntak, Sihombing, Situmorang, Siboro, Tamba. I ma dirajai hulahula nami. Domu hami ma. raja ni hulahulanami, pangolian ni bapanami na marhahamaranggi, Siboro margana. Baen gondangna asa hutamu hami. Dohot eme na marlundu, asa songon nidok ni na matua ma, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Angka amangboru. Jadi mauliate ma tulang na burju. Di hutihuti ni angka inanta, diboan hami do boras pir dohot eme na marlundu, asa jumpang ma songon nidok ni na matua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma saluhutna tondimuna, pomparan ni non lae amangboru on, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Angkup ni amangboru, songon dalan ni tangiangnami, laos diboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu, asa ganjang ma barita horas, ganjang ma nang angka umurmuna, jala torop ma nang angka pinompar di panading ni natuatua on. Songon i ma amangboru, sesuai dohot tu pangkataion di ria raja, opat ma rasan hami ate. Ima tutu tulang na burju. Jadi didok rohanami nian nga untangkas hamu di hasahatan ni ulos on, hamu ma na patutahon dison, hami so pasahat hami ulos hami. Songon i ma amangboru. Na hombar tusi. Mangauhon saluhutna hata na uli, hata pasupasu na sian tulangnami. Molo tung songon dia pe annon sombanami tulang, las ma roha ni raja i, asa ro hami rajanami mandapothon raja i, asa ro hamu ma parjongjongmuna. Amang pandenami, asa baen jo sitangkas na uli, tangkas baen gondang somba, asa borhat hami manombanomba hulahulanami Siboro margana. Baen amang. Somba ma Jahowa Debatanta, amen, haleluya. Sigomgom langit tano, ro di isina, amen, haleluya. na malo nami, di taho na tu panuhatan, baen damang ma sitiotio, las padomu damang ma tu hasahatan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu parhorasan, dia horas on. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Asa anggiat boan hamu di tamiangmuna. Horas, selamat jalan ma di bapa nami on, i ma tulangmuna on. Horas ma hita ditinggalhon saluhutna keluarga. Acara on hupasahat hami, partingkian on hupasahat hami tu raja ni amangboru nami. Sidok boti hami, amangboru. Nga dijou hamu hami simatua ni borumuna, mandok mauliate do hami parjolo di hamu, ala diingot hamu hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, di Tuhanta na basa i, di saluhut denggan basana na patolhas tingki on dope, sahat ro di tingki on, sahat tu hami acara on. Jadi nuaeng pe sidohononku saotik, songon hami simatua ni boru. Gabe ma, amangboru. Lumobi ma tu angka paramanku, naung marhasohotan dohot na so marhasohotan. Tulang, molo bereng tingki on, tama ma hita nian tutu mandok mauliate tu Tuhanta na basa i, tung lengket uli huida parpunguanta sadari on di partuaon ni lae na sarimatua on. Lumobi ma tu lae, tu paraman niba siangkangan. Parrohahon hamu jumolo inang baon. Songon i nang tu paramanku na so marhasohotan dope. Jala dipasupasu Tuhan ma. Tibu ma dapotan rongkap hamu angka paraman. Asa adong dongan ni paramanku siangkangan patureture inang baonkon. Jadi na hudok disi, sai tangi ma Amanta na martua Debata di tangiangta. Sai dioloi ma, diampehon ma pasupasuna. Sahat ma angka na uli, angka hata na denggan, pasupasu na sian sude raja ni dongan tubumuna dohot raja ni hulahulanta. Songon i ma nang angka hata na denggan sian hami parboruonmuna. Jadi nuaeng pe sidohononku, sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata, pespes sarimatua ma inang bao. Jala hamu pe sahat hasaoloan ma angka paramanku tu ari na mangihut on, patureture angka na ringkot i di ngolunta tu pudian ni ari on. Jadi nuaeng pe songon i ma hata sian hami simatua ni boru, molo tung pe annon so sadia na laho mangurupi hamuna di ulaonta sadari on. Pir ma inna pongki na tuatua, bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tondimuna sude manjalo na hulean hami on. Sai jujur ma tu joloan ni ari on angka pangomoan. Emma tutu. Titi sipamen na golanggolang pangarahutna. Tu saotik sadia pe na hupasahat hami. Tulang na basa. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi nuaeng pe, ba hulala, asa hupasahat hami on, amang. Gabe, amangboru, gabe, gabe, amangboru. Ba, hupaido hami ma gondangna. Gondangna. Gabe, amangboru, gabe. Jadi nuaeng pe, amang, pargual pargonsi na malo. Baen hamu ma na hombar tu asa hupasahat hami. Ringgit sitio soara mangurupi ulaon on sian na tolap gogonami. Baen hamu ma na hombar tusi. angka raja ni hulahulanami. Na hurang jou hami di raja i. Hujou hami ma sahali nai. Saluhutna raja ni hulahulanami. Ro ma hamu rajanami. Rade do hami pargellengonmuna marga Sinaga. Jadi songon i ma tu borunami, parjolo sahali simatua ni borunami, la udur ma rap dohot boru na matua, boru Naniabing, boru Tubu, dohot boru Sihabolonan. Ro ma hamu amangboru. Boru na burju. Didok na matua, molo ro gelleng, tung i ma las ni roha. Di haroromuna ro hamu mangurupi hami. Tarlumobi di parsarimatuaon ni tulangmuna on, i ma bapanami. Di tamiangnami raja ni amangboru, asa anggiat ma singkop saluhutna angka parngoluan, pasupasu na sian Tuhanta, dalanonmuna di ngolumuna siganup ari. Antong amangboru na burju, didok na matua muse, juma na maropak suhi, niula dalan ni ngolu siganup ari. Ro do hami hulahulamuna, tulangmuna martamiang tu Tuhanta Debata. Anggiat hata na uli, hata pasupasu dohot tamiangnami. Sahat ma antong i pasahaton ni Tuhanta Debata di ngolumuna siganup ari. Antong amangboru, manggohi do di tamiangnami. Molo pe hupasahat hami songon na manggohi di tamiangnami, ulos di hamu dohot parbue pir di parsaurmatuaon ni damang on, las ma roha ni raja ni amangborungku. On ma ulosmuna amangboru. Mauliate ma rajanami. Jadi amang pandenami, inang sabesabeonnami ma borunami, ma simatua ni borunami. Asa baen jo amang di las ni rohanami dohot di tamiangnami, asa husabe hami, asa denggan ngoluna, ngolu siganup ari. Baen amang. Borhat hita. Pandenami, sahat na uli, sahat na denggan. Ba sitiotio, las padomu tu hasahatan. Baen amang gondang hasahatan. Ndang pola laho rohangku ningkon gabe hot ahu simatua ni boru. Alana na ondoshon do borungku tiba ndang na halak ahu. Jadi i do umbahen na songon na ndalus rohangku. Jadi ala ro ma nangkin angka donganku tangkon dohot angka keluargangku na adong dison. Ala ketepatan pompar ni si Raja Oloan. Ai boha do inang? Nga digora simatua ni boru ndang laho hita, ninna. Ai anggo di rohangku ninna amang ndang pala, alai bahamu ma. Ai tole ma molo sibahenonmuna amang na bodari hamu. Ulu, sandok ingkon uluhononmuna do hami, ninna angka ni on. Adong angka pamoruon, adong angka dongan tubu. Jadi tung so sadia pe annon na dijalankon ni angka dongan tubungkon eda dohot angka pamoruon, las ma roha ni eda. Sai ditumpak Tuhan ma tu joloan on hita saluhutna. Songon i ma. Ndang na mangkatai ahu naeng tu laengkon. Ale-alena do au. Jala di huta on, sahuta do hami na uju i. Asa butadok hami diringku. Ketepatan, ala boru Manullang inang baongku, hamulian ni ibotona. On ma nasida. Na mangka paraman i. Jadi ndang mungkin holan manjalang i jabu hita. Jadi molo boi ba tadopi ma asa tarida hita bahwa na adong do hape keluarga na adong di Sidikalang on. Jadi songon i ma lae, selamat jalan ma di ho da lae, hipas-hipas hami di angka na tininggalhonmon, tarlumobi angka pinomparmu. Tung songon i pe jempek ni hata na boi tarpasahat au, mauliate ma. Jadi di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Baen ma amang pande nami. Asa ro parmuluan nami. Nang na mora i tarbaen ibana do pogos. Nang na pogos i tarbaen ibana do mora. Ala dipasahat ma langkat tu Debata, asa sahat ho tu pinarsinta-sinta ni roha. Ala dipasahat ma langkat tu Debata, asa sahat ho tu pinarsinta-sinta ni roha. Nang na sangap i tarbaen ibana do lea. Nang na lea i tarbaen ibana do sangap. Ala dipasahat ma langkat tu Debata, asa sahat ho tu pinarsinta-sinta ni roha. Ala dipasahat ma langkat tu Debata, asa sahat ho tu pinarsinta-sinta ni roha. Horas. Di na ro hamu mangurupi hami, hombar di parsarimatuaon ni i ma tulangmuna on, i ma bapanami. Amangboru di tamiangnami, anggiat ma tutu tu gabena na niula ni tanganmuna, tu sinurna papahananmuna. Diangkup na uli, diangkup na denggan dohononnami ma songon pandok ni na matua. Tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Di tamiangnami amangboru, asa luhut ma antong hamu maduma, jala ingkon jadi mamora. Amangboru, dison parbue pir dohot ulos ni daging. Molo pe sada silompa ubi, dua silompa gadong, nung sude do hamu di tamiangnami dapotan uli. Amangboru na burju, didok na matua, asa borta na marhalto i ma na diagatan di robean. Horas ma raja ni amangborungku, tung songon on pe parbue pir dohot ulos na ganjang, asi roha ni Tuhanta Debata, sai gok ma tong pasupasuna. Amang na malo nami, asa baen jo gondang sabe-sabe, asa husabe hami saluhutna raja ni amangboru nami. Baen amang gondang sabe-sabe. Marolopolop tondingki, ahu nang ditobus Jesus i. Hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i. Sonang di tingki i, dung jumpang Jesus Tuhanki. Tondi na mangajari ahu, mardan marlas ni roha ahu. Sonang di tingki i, horas. Jadi songon i ma amangboru di tamiang pande nami. Sahat na uli, sahat na denggan. Baen jo amang sitiotio, las padomu tu hasahatan. joujou ma ate, raja dongan huta, raja na tuatua, raja huta, raja na nidapot, raja paradaton, pemerintah setempat sekaligus ma hamu amang, hujou hami. Ro ma raja i. Jadi, dos rohanta. Mauliate di Tuhan. Songon i di partingkian na uli na denggan on, di na ro hami tu pogu ni alamanmuna, na niontangmuna, i ma marhite ulaon sarimatua ni damang na taholongi di apala partingkian on. Dison ro do hami hombar tu goragoramuna jala diboan hami do songon siuluannami, i ma parbue pir. Dipasahat hami ma jo parbue pir tu hamuna. Tapasahat ma. Borunami. Duduk di sana, naik. Jadi suhutnami, nunga dipasahat hami parbue pir songon hata ni na matua dohononnami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, tondimuna, hita saluhutna, lujuluju ma dalan ni angka dalan ni pansamotan. Emma tutu. Huhut ni amangboru, di angka di pangujungi ni ulaon, ala rintim do hami dison, dilala roha. Di angka hata na denggan parjolo ma dipasahat hami tu hamuna natuatua ni huta. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di siala di pandonganina di hita, di na mulai mamungka ulaon, sahat do di naeng mangujungi, tung mansai uli, sian dia ma tongtong ditambai Tuhan angka pasupasu tu hita tu joloan ni ari on, tarlumobi ma tu hamuna keluarga besar ina ni lae on, asa lam uli ma saluhutna ngolumuna tu joloan ni ari on. Jadi molo sian hami sian dongan huta pe, molo tung pe songon i pangurupion na boi dibaen dongan huta, las ma rohamuna, sa tu dengganna ma angka hita na mardongan sahuta tu joloan ni ari on. Molo adong pe na hurang lobi, marsiajuan ma hita, i ma hata sian dongan huta, nang songon i pe da sian natuatua dohot sian raja huta, ba holan tangiangnami ma sian hamu pasupasuon ni Tuhan hamuna tu joloan ni ari on. Boti ma dohononnami, mauliate ma ditambai sian raja. Horas. Sahat ma partingkian tu pemerintah setempat. Mauliate ma. Sonari sahat ma tu hami songon pemerintah setempat. Dison na turut do hami berdukacita, i ma dipaninggalhon i ma songon amangboru on, songon i ma hasuhuton on. Molo songon hami pribadi mandokkon na sangat kehilangan do hami. Alana amangboru on do rekan kerjanami. Molo boi didokkon hami, amangboru on ma nomor dua ni capil. Alana setiap adong pengurusan KTP, KK, amangboru on ma dongannami. Jadi hami merasa sangat kehilangan. Sai anggiat ma di pudian ni amangboru on tibu tarapul rohamuna. Songon i ma jo hata sian hami songon pemerintah setempat, mauliate. Jadi di hamu suhutnami, dipatupa hamuna do dison songon pinggan. Jadi dohononnami ma tutu, anggiat ma tutu marhite pinggan on, hot ma na uli na denggan di hamuna saluhut pinompar ni damang on. Sai anggiat ma di pudianna hot di angka na uli na denggan pasahaton ni Tuhan di hamuna saluhutna. Dohononnami songon hata ni na matua, balintang ma pagabe tu dalan sitadoan. Arimuna do gabe molo hot hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Di atas ni i dipatupa hamuna do songon parbue pir. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna. Di pudian ni damang on lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Emma tutu. Di atas ni i dipatupa hamu demban tiar. Sai anggiat ma tutu tiar ma dalan na laho sidalanonmuna tu joloan on. Tarlumobi di saluhut pomparan ni damang on. Asa anggiat ma tutu di naung marhasohotan ditambai Tuhan di angka pasupasuna, di na so marhasohotan dope dilehon Tuhan ma sirongkap ni tondina. Di atas ni i dipatupa hamuna ringgit sitio suara na pinatupa ni negaranta sipalas roha ni inanta raja. Sai anggiat ma tutu marhite ulaon sadari on di pudian ni damang on, pangkat hotang, hu dia hamu mangalangka saluhutna, husi ma hamu dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Udut ni di hamuna suhutnami, di na moru bilangbilang hape sian paradatonta di huta on. Sai anggiat ma tutu di pudian ni ari di angka pomparan ni damang on na boi mangihut ma nian di angka pomparanna mangulahon angka na denggan, tarlumobi di angka na paihutihut adat di hutanta on. Sai anggiat ma tutu di pudian ni ari dipasupasu Tuhan jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Songon hata na matua dohononnami di hamuna saluhutna, ala paihutihut hami do ulaon on sian na sogot sahat tu tingki on. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaon on dibaen hamuna, ulaon sarimatua on dohot denggan, di udutna pe sai anggiat ma hamuna pomparanna horas-horas. Emma tutu. Taolophon ma, tahorashon satolu hali. Horas. Olop, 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 olop. Horas. Jadi tu natuatua. Tu natuatua parjolo. Baru raja huta. Raja huta. Nah, raja huta jo parjolo, nyondo. Raja huta jo. Raja huta, ronsangan. Raja na nidapot. Raja na nidapot, ungkapan. Rusuk martorus. Tolu rusuk martorus. Asean. Lima. Iya. Pasahat tu borunta noman. Gomgoman, pemerintah setempat. Bar, mangihut di parjongjongmuna, las ma roha ni raja i. Gabe horas ma suhutnami, nunga sahat hape songon jambar juhut dipasahat hamuna tu hami. Sai anggiat ma tutu di ulaon na pinatupamuna on di udutna sahat ma nian tu angka na uli na denggan. Molo tung pe songon i nangkaning naung pinasahatmuna di hami. Parjolo sahali, unang gabe adong sungkunsungkun, dipatota ma ate. Oke. Natuatua. Rajanami, di ariari natuatuanami on, on ma tingkina. Jala nunga huelekhon hami tu raja i, raja ni hulahulanami, i ma marga Sagala. Laos di ruhutruhut ni angka tutur hami ma gelleng nasida. Ala ndang tarbaen hami rajanami dope na naeng tu angka bona pasogitnami, laos hupangido hami ma di huta raja i, bapanami on suanonnami. I ma eleknami tu raja i, hulahulanami marga Sagala. Molo tung songon i pe boaboanami tu hamu raja natuatua, raja huta, raja na nidapot, raja paradaton. I ma boaboanami, laos i ma las ni rohanami. Songon i ma pandohannami rajanami. Nian tung pe naung diojakhon huta on gabe huta Sagala. Molo tano mungka tong do tano ni Sigalingging. Alai hami ma na mamparjambarhon tu nasida. Patupa hamuna tuson nangkaning molo nunga rung dibaen hamu. Iya, pasahat. Jadi di hamuna marga Sagala, naung diojakhon hami do huta on gabe hutamuna, jambarnami do on leonnami tu hamuna, i ma songon jambar tano mungka sian marga Sigalingging. Mauliate, sahat. Gabe horas ma nunga tota jala uli ulaon on mardalan denggan, di angka na umurang hita marsisalpuan, di angka na denggan tapadenggan jala tapartahanhon tu joloan on. Jadi songon i ma di hamuna suhutnami. Jambar nunga dipasahat hamu songon jambar juhut, mauliate dipasahat rohanami tu hamuna. Sada sitaononnami tu hamu. Tung songon dia pe annon di pudi ni natuatua on, marpangidoan hami dos rohamuna. Na humurang dos rohamuna, jala sangap baen hamuna hulahulamuna Sagala, ala naung nijalo nion bapamuna on di gedekgedek ni marga Sagala. Songon i ma dohononnami tu hamuna saluhutna, horas gabe ma di hita. Jadi di hamu parmusiknami. Naeng ro ma hami manjalang hasuhuton di apala partingkian on, baen hamu ma musik na hombar tusi. Tulus rohanta paborhathon damang naung sarimatua on. Marhite tamiang, selamat jalan Bapa, selamat jalan Tulang, selamat jalan Ompung. Kita ucapkan baru tapinta gondangta songon na manutup tua ni gondangta. Jolo, jolo ganup ma hamu mandok sude tu damang sarimatua on. Partingkian on hupasahat tu hita sude keluarga. Mulai sian anak, sian anak ma. Sahat tu angka bapa na marhahamaranggi. Selamat jalan ma di ho Bapa, sai mangkorasi ma sahalam. Molo adong pe na laho sipasahatonmu tu depanna, ba lewat ni pe on baen, manang na sian na dao ma baen Bapa. Holan mamereng-mereng ma. Selamat jalan Bapak. Selamat jalan ma Bapak. Selamat jalan ya Pung. Selamat jalan ya Pung. Selamat jalan ma Damang. Sehat ma hami sude pinomparmon Damang. Sahat ma ho tu amingan ni Tuhan i. Selamat jalan ma Amang simatuangku. Selamat jalan ma da Bapa. Sehat ma hami angka tinadongkonmu. Tarhapus muse angka iluilu nami on di pudian ni arimu on. Marlas ni roha ma sude hami, lancar angka rejeki ni gellengmu. Selamat jalan ma da Uda. Mangkorasi pasahalam di hami na tininggalhonmu. Inang Uda pe jadi siganjang umur ma Inang Uda. Sahat ma Uda. Sahat ma Uda di harajaon ni Tuhan da Uda. Selamat jalan da Uda, mauliate. Selamat jalan ma di hamu Amang. Tulus ma langkam mandapothon Tuhan i. Tangiangkon ma hami sian surgo i, sipartangiang ma ho di hami. Sampai jumpa di Jerusalem na baru haduan. Unang lupa Amang, sai mangkorasi ma sahalam tu hami sude angka pinomparmon, horas ma di hami saluhutna. Raja ni pande nami, di tamiang nami, i ma di parsarimatuaon ni bapa nami, mengucapkan selamat jalan, asa totop di siamun ni Tuhanta Debata. Angkup na uli di angkup na denggan i asa baen ma Amang, songon di pangidoan nami manutup gondang nami. Songon pangidoan nami asa horas hami na ditinggalhon ni damang on saluhutna hami pinomparna. Asa baen ma Amang na gondang naeng sipaihut-ihuton nami, songon na mangihuthon tua ni gondang di hami. Baen Amang gondang na patut tu hami. I do, i do. Lihat tu bos ronda, i do, i do, bagus. Ya, Bu Mereto. Adong mauliate do hita tu pardenggan basa i, alai nga dope hita tingki dohot hahipason di bagasan saonari. Dison namboru, ro do hami sian atas nama kelompok PDLP Siada, na turut berdukacita do hami. Jadi adong ibon hami dison sesuai tu anggaranta na biasa tapapungu. Jadi otik sadia pe on namboru, ansim ma on tu sira, tonggi ma on tu gula. Mauliate. Na tinadingkon na hinaholongan rohanta. Hami sian hula-hula ni huria manang sian tonga-tonga ni hurianta, na turut do hami di bagasan habot ni roha marhite-hite parsirangan ni daging on. Alai molo marhite hata ni Debata songon na hubege na borngin, on nama ujungna, artina dianggo-anggo ibana. Jala ndang holan on nang sahali hita pe ingkon songon i do. Alai molo marhite-hite pardagingon on, songon hami sian pangurus huria Pentakosta, dohot do hami di bagasan habot ni roha. Alana nunga moru keanggotaan ni jemaatta. Jadi bahen i, dohonon nami tu hamu keluarga na tinadingkon ni na hinaholongan ni rohanta on, sai martangiang ma hita tu Tuhan. Anggiat dijalo Tuhan ibana tu inganan na pinaradena i. Songon i ma nang hita, talehon ma rohanta tu adopan ni Tuhan, laho pasangaphon goar ni Tuhan. Ala on tudu-tudu do tu hita bahwa hita pe ingkon songon on do. Dibahen i, taradoti ma hata ni Debata na laho pedoman di hita. Jadi dison adong saotik huboan hami sian tonga-tonga ni hurianta, songon ganti ni karangan bunga. Berarti songon i pe nuaeng, ba Tuhan ma na mamasu-masu. Songon i ma dohonon nami sian huria. Hita sian nomor 449, sai solot. Sai solhot tu silang ni Jesus ingananku. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Parjolo tadok mauliate tu Tuhanta. Suang songon i ma di ulaon sadari on, di parsarimatuaon ni ama na taholongi, jala nunga mardalan nang di angka paradaton. Tinggal sementara lagi taruhononta ma ibana tu paradianan satongkin i. Alai tatutup di bagasan hata ni Debata, tatutup di bagasan tangiang. Jala boanon nami hata ni Debata tu hamu, terkhusus keluarga na tininggalkonna. Didok di Psalmen 37 ayat 5: Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan, dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Sada pangidoan ni Raja Daud sian pengalaman pardalanion ni ibana. di ngoluna. Boasa ibana berani mandokkon, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, asa ibana paturehon. Kadang maol hian do jolma pasahat dalanna, arti dalan ngolu. Dalan na boi dirasahon. Daud dialami ibana do sampe mambahen sada kisah tentang kehidupan di pardalanan ni ngoluna, nang pe raja ibana, nang pe jolma na terkenal ibana di jamanna i, ibana sada ahli, baik ahli dalam perang, ahli dalam segala sesuatu. Diboto ibana do saluhutna. Alai dibuat ibana sada kesimpulan, ala pardalanionna i ndang adong na boi mangurung ibana. Hugaris bawahi, ala belajar do ahu sian hata ni Debata. Daud nang pe seorang raja di Jerusalem, di Israel, nang pe seorang raja pilihan Tuhan, diboto ibana do tangkas tidak satu pun na boi mangurung ibana. Pola didok ibana di Psalmen 121:1, do ayat 2. Mangaranapi do matangku dompak angka dolok. Sian dia do ulaning ro pangurupi tu ahu? Alai ibana sandiri do mangalusi, sian Jahowa na tumompa langit dohot tano, sian i do ro pangurupi tu ahu. Ndang adong hahurangan di parngoluon ni si Daud. Sordaduna adong, harajaonna adong, artana adong, kehebatanna adong. Alai boasa sampe dibaen ibana sada statement, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, asa ibana paturehon. Haleluya. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, paborhat hami ma Ho ungkap Sinaga, inganan paradiananmu. Amen. Boru nami. Angkat dah, angkat dah. Angkat tiga. Angkat. Ya. Langsung ikut dak, Dok?